Madra Strae. Tronuna de Lunche Kaita vi Sean Sitte, Eritolog, Eri Harvin So, Nerhonic Takes on a Har Sheila. Banu Getas Nerhonic Shakert Visa Takes. Vi Gayer Hele Imi Her Strae, Agus vi Cowed Holorogeke. Ner a fresh Sean Attach vi Sheila a Golga Fuich. Dort Sean Lehe Ganve Bora, Agus Dirsha or a Scala Inchot. Tinishi and Scala Fadro. Bhí an Madra fágaí sa ghairdín cúlacha ar maidin agus bhí se imi nuair a tháinig sí bhaile ón obair tráthnóna. Smaoine Seán ar phlean. Bhain siad leas as na meán leis a scéal a chur os cóir a phobal. Críolú fógra ar Radio Áitiúil. Chruthaid siad leathanach speisialta ar Facebook. Sheol siad téagsnaí chuig chuile ibhir i bhí acu in an ngáin. Chuirta siad an bail ar fad. Bheag siad enim ghaid in Nordagín is an ngaha. Ní ra tásc na Tuairisceid. Bhí siad an níos libri. Go tabon, bhfuil gohan híle. Tíorthan duine ar a tíbheil a gún líne ar a Madra cáilteice. Thos a crí híle i pseaba ina híntrach. Dúirt a fear go ra gair aige. Bhí áhas a dáin ar híle. Duine si an dáiscéal go cheán. Bhfuil siad leis a bhear an anna tsepadóireachta. Dúrtse gur lean an gaiir an tine. Gáil siad buíochas ó chraí leis. Bhí tuismitheoirí híle an sásta go bhfuil siad an Madra ráis. Síle an tathair go bhfuil chearta ar ní sár a thabhairt gan Madra.